Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona tur nos fiel oyentenan awe. Dios bendiciona bo ricamente. Abo na Boneiru, na Corsou, Aruba, unda cu bo por ta, ricibi e bendicion di Dios. Y si pa abo cu ta mehinta, un bon mehinta pa abo, un moro, un bon dia. Si ta merdia, bon dia, tardi, bon tardi. Y si ta anochi, Dios bendiciona bo. Aki na Boneiru nos ta pasando e programa aki anochi. Pues Dios bendiciona cada uno y bon bini na e programa aki. Nos ta sigui cu lesamento di e evangelionan, cuatro evangelio tin manera bo sa, y cada un ta describi Jesus su trabao cu el a bin haci aki na tera, pero cada un ta un angulo diferente. Manera mi a splica un par di bia caba, Mateo ta un un evangelio scribi door di un hudiu, apostel Mateo, e ta worde yama Levi tambe, anto e ta scribi na Pa hudiunan, e ta dirigí na hudiunan, skirbí pa un hudiu i dirigí na hudiu. Ta bes bo ta mira Mateo mas ku e otro evangelionan ta sita lei, pasobra e lei ta stipulá ku mester bin un Mesías i un profeta, i Mateo ke demostrá ku Hesus ta bini, ku Hesus ta e hudiu, e Mesías primintí. Ta p'esei Mateo ta kuminsá su genealogia tambe for di Abraham. Manera Markus ta presentá Hesus komo Sirbidó, e ta mas bien dirigí na paganonan, hudiunan tambe, pero mas bien na paganonan, i ta bai mas bien over di akshonnan di Hesus, lokual Hesus a hasi. I Lukas nos ta un evangelio universal ku tambe ta dirigí na paganonan i e ta un evangelio universal pasobra e ke alkansá tur hende. Lukas su genealogia no ta kuminsá na Abraham kaminda e pueblo di Israel a kuminsá wòrdu formá. No, Lukas ta bai ku su genealogia di Hesus te na Adam ku Eva for di kua tur hende a bini. I nos ta e evangelio di San Juan ku mayormente a skribí na pa hudiunan. E ta skribí dor di apòstel Juan, un hudiu, dirigí mayormente na hudiunan, paganonan tambe, i ta un evangelio di amor ku kier demostrá ku Hesus ta Dios, e Palabra poderoso ku a bira karni, ku Hesus ta Dios. Lukas ta skribí dor di Lukas, ku ta un dòkter, ta e úniko ku no ta hudiu, e ta un gentil ku a skribí buki di Lukas. Pues nos a sigui awe, nos a di Marko sinku, unu te ku binti, i prepará bo mes, i nos a toka un alabansa i despues nos ta bin bèk, bin lesa i splika kòrtik asina e palabra di Señor. Marko sinku, un te ku 20, nos ta toka un alabansa i bin bèk den esaki. Hoy te siento, Señor, muy dentro de mi vida y no puedo dejar de sentirte otra vez mientras tenga yo vida, porque grande es el poder que rebosa en mi corazón y con él me haces ver que no vuelva a caer. Dios sigui bendiciona cada un awe nochi. Unda bo por ta, den bo auto, na cas, coriendo bo auto, riba trabou bo por scucha bo radio. Dios sigui bendiciona bo ricamente. Y ki bunita ta y ki precioso ta ora Dios ta biba den nos. E ora ey bo bida salba ta cuminsa di berdad y bo ta sinti e cambio, e pas y e goso. Hopi hende aki na tera ta sa cu tin un Dios, nan ke tin un Dios, nan ke respet'é, pero nan no tin experiencia personal cu Dios. Nan no a yega sinti Dios pasobra nan no habri nan curason pa Señor. Dios menciona bo ricamente, nos ta sigui estudio di e Evangelionan, nos ta keda na e parti di E kaminda bisa na spañó e endemoniado di Gadara. Esun poseí di e pais di Gadara. Nos a wak den e programa anterior, Mateo ocho, 28 ku 34 kaba. E ta bolbe trese tema aki den Marko sinku, un te ku 20. Nos ta ban les'é tambe papia over di dje. I despues bai Lukas ocho, 26 ku 39 ku ta papia over di mesun kos. Mateo ta papia di dos endemoniado di Gadara. Des dos hende poseí ku ta biba na Gadara, i Markos i Lukas ta papia di un persona. Pero ban lesa, ban hasi un orashon primeramente pa Dios bendishoná nos, bendishoná bo bida ku e palabra aki, i despues nos ta ban lesa e palabra di Señor. Tata, bo ta grandi, maraviyoso, poderoso, no tin manera bo, Dios, abo di Dios bibu ku nos ta sirbi. I pasobra salba nos, Señor, bo a bira realidat pa nos, nos ke tambe pa otronan por tin e eksperensia aki, Señor. Tata, mira kada un ku ta skuchando e momentu aki, abo konosé nan, bo sa ken nan ta. Ami no por mira nan, pero bo sí, Señor. Bo sí sa ken lo ta skuchando e momentu aki. Mi ta roga bo papia ku su bida, papia ku nos bida. Bendishoná kada un, Señor. Halsa bo rostro, bo kara, Señor, riba kada un ku ta skuchando. Bo pas i miserikòrdia Alkansá, baha, reposá riba kada bida i bendishoná, Señor. Bendishoná nan ku salú, bendishoná nan ku prosperidat, bendishoná nan spiritu, Dios mio, bendishoná kada bida e momento aki, Dios mio, riba e dia djawe. I glorifiká Bo mes den Bo Palabra, laga nos komprondé Bo Palabra i laga e ta alimento pa nos spiritu, nos alma i I medicina, remedi pa nos huesonan. Tata, e honra i gloria ta pa Bo, den nomber di Jesus mi ta pidi Bo i ama Bo danki, Señor. Amen. Marcos sinku, unu te ku 20, nos ta ban lesa esaki, kaminda Jesus ta en un enkuentro ku un hòmber poseí. Jesus tabata na e otro banda di e lago, e ta krusa spesialmente, laga un multitut grandi atras, i krusa bai spesialmente pa enkontrá ku un persona ku ta ta den hopi nesesidat. Ban lesa versíkulo unu di Marko sinku. I nan a yega na e otro banda di laman na e tera di e Gadarenonan. I ora ku el a sali for di e boto, mesora un hòmber ku un spiritu impuru a sali for di e tumbanan bin kontr'é. Amen. Akinan e ta bisa manera mi a bisa awor ei, ku nan a bai otro un banda i E ta splika nan ku mesora un hòmber poseí ku spiritu impuro a bin enkontrá Hesus. El a sinti e presensia di Dios. Ora Dios yega, su reino ta wòrdu stablesé na kaminda e yega. Ban wak e ta sigui bisa den versíkulo tres di Marko sinku. I su lugá di biba tabata meimei di e tumbanan, i ni un hende no tabata por mar'é mas ni ku kadena. Pasobra hopi biaha e tabata wòrdu mará ku bui i kadena i e tabata ranka e kadenanan kibra, i e tabata kibra e buinan na pida pida, i ni un hende no tabatin sufisiente forsa pa domin'é. Amen. Mi sa si ta mi famia so of ta un algu konosí. Antes na ora bo mira un persona ku hopi forsa asina nan ta bisa e ta tin dubbele letter. Mi sa si nan konosé kos aki na Boneiru, no, por ta un kos di nos famia. Pero no ta dubbele letter no ta poseída ta yená ku demoño, nan tabata mar'é ku kadena, tur kos ta kibra. E hòmber ki ta Beibel ta bisa tin demoño, demoño ta sernan spiritual, angelnan kaí ku a bira enemigu di Dios i enemigu di e kreashon. Nan a bira atversario, enemigu, pleitadó. Pues nan lo máksimo ku nan ke hasi ta drenta un bida i hasi daño na e bida. E sernan spiritual di maldat no por ekspresá nan pensamentu, nan deseonan, nan mester di un kurpa. I ta p'esei nan máksimo deseo ta pa drenta kurpa di hende. I hopi hende, mayoria, Mi ta kere ku no tin Kristu Hesus, tin un òf mas spiritu den nan. E hòmber aki ta asina leu, Beibel no ta relatá kon el a yega den un estado asina ku e ta ful poseí. Bueno, depende komo paden ta, ki bo ta reflehá pafó tambe. E hòmber aki ta biba den den na grafnan, dus e no ta biba meimei di hende, na grafnan, leu fo'i siudat. Su paden tabata tormentá, dañá. Anto e ta biba leu, e ta tin un, e demonio tin un forsa den dje, nan ta kaden'é, nan ta mar'é, pero niun dje kosnan ke no por a yud'é, e ta kibra nan, niun dje kosnan ke no por a domin'é, pasobra e angelnan kaí, demonionan tin forsa. Versíkulo sinku. I konstantemente di dia i anochi e tabata grita meimei di e tumbanan i den e serunan i tabata gòlpia su kurpa kòrt'é ku piedra. E hòmber ki ta grita, grita di desesperashon, pasobra den dje ta tin yen di demoño, yen di spiritunan malu, spiritunan impuru. E bashí ku e tabata sinti, e soledat ku e tabata sinti, e dolor, e ta preferá bati su kurpa, kòrta su kurpa ku piedra. Pa e dolor di su carni suavisa e dolor di su alma, di su spiritu. Asina tambe tin bia bo ta mira hendenan ta corta nan mes cu blet, kesenan, pa e e dolor fisico ey suavisa e bashi cu nan tin paden, pa kita e tension for e bashi cu nan tin paden, for dolor cu nan tin paden. Y asina ki e homber, e pober homber aki ta ta desespera den anochi, imagina mi, por ta su mama ta biba e banda nan ta scucha su yu grita den e e grafnan, den e skuridat, pero niun hende no por a yud'é. E ta ta bati su mes ku piedra pa suavisá su dolor i niun hende no por a yud'é. Seis. I ora ku el a mira Hesus djaleu, el a kore bin i a buig te na suela su dilanti. Niun hende no por a yud'é, pero shelu tabata mir'é. Niun hende no por a yud'é, pero Dios tabata sa ku ta eksistí. Dios sa ku bo t'ei. Dios sa ku bo ta eksistí. I p'esei Hesus a bisa nan, Ban laga e multitut ki nos un par di dia ku nan kaba, ban n'e otro un banda. So Dios ta ta sa ku e, na manera na spañol ta bisa, e endemoniado di Gadara aki, e hòmber poseí di Gadara, ta ta den nesesidat, ta ta desesperá i ta tin mester di Señor. I asina Hesus a buta pia na e tera di Gadara, mesora E hòmber aki a kore bin enke rodia su dilanti. Pasobra angelnan kaí, demoñonan tin ku rekonosé e outoridat di Kristu. Nan tin ku rekonosé tambe e outoridat di kada un yu di Dios. Pasobra Hesus a vense, el a vense pa nos riba e krus di Kalvario, el a resusitá, el a bai ariba i el a duna nos, el a delegá nos tur su outoridat. El di, Tur poder wòrdu duná na mi den shelu i riba tera, Mateo binti ocho, dies ocho, dies nuebe bai abou. P'esei, bai, Hesus a delegá na nos e outoridat aki, i tur spiritunan malu, demoño ta sometí na un berdadero Yu di Dios. I el a bin, el a kai na rudia, el a rekonosé Hesus su outoridat. I na shete e ta bisa. I gritando na bos haltu el a bisa, Kiko mi tin ku hasi ku bo, Hesus, Yu di e Dios Altísimo? Kiko mi tin ku hasi ku bo tin òf kiko bo tin ku hasi ku mi? Kiko mi tin di hasi ku bo? Amen, sigui bai. Mi ta roga bo pa bo, pa Dios no tormentá mi. Pasobra Hesus tabata bis'é, Abo spiritu impuru, sali for di e hòmber aki. Mesora e demoñonan aki a rekonosé Hesus. Dikon? Dikon nan si ta rekonosé Hesus i tin hende ku no ta rekonosé Hesus komo Dios? Nan tiene, no sa mes ku tin un Kristu Hesus. Pasobra e demoño ku ta angelnan ku tabata biba ayá den e tristres shelu, kaminda Dios ta biba, e e lugá di biba di Dios. E lugá di biba di Dios, bo ta imaginá bo ta un mundu, pero mas ayá di e luna ku strea, mas ayá tin un di, nos ta bisa un di tres shelu. Pablo, Pablo a yam'é un di tres shelu, kaminda Dios ta biba. I nan tabata den presensia di Dios. Nos a splika den programa anterior, Satanas, ku tabata, ku su nòmber ta Luzbel, angel di lus, tabata un kerubin ayá den presensia di Señor, ku enkargá ku protegé e trono di Dios i e alabansa den shelu. Ora el a rebeldiá pasobra ta ke ta igual ku Dios, Dios, Dios a sak'é for di shelu, pero el a bin abou, el a logra komensé un tersera parti di angelnan, i eseinan a bin abou kuné, angelnan di tur rango. Comenzá tin diferente rango, nos tin angel cu ta e rango di mas abao, Rango mas abou, despues ta bin serafin, ku ta un rango mas alto, despues ta bin arkangel, ku ta un rango mas alto, despues ta bin e kerubin, ku ta e rango di mas haltu ku tin. Anto el a bin ku di todo un poko, ein derde del, tin miyares di angeles, angelnan, dus pa bo magina bo kuantu angel el a bin kuné. I anto esakinan nos ta yama demoño, angelnan kaí, sernan spiritual kaí. El a rekonosé Hesus. Anto el bisa, Ba bin tormentá nos, den otro evangelio ta bisa, Ba bin tormentá nos promé ku tempu, so nan sa, nan sa ku den futuro nan lo wòrdu tirá den lago di kandela. Nan sa ku Dios no traha un plan di salbashon pa angelnan, pero Dios traha un plan di salbashon pa e ser humano sí. E ser humano sí por wòrdu salbá. Angelnan no por wòrdu salbá. Satanas nunka lo kombertí i no por tampoko. Dios no a traha un plan di salbashon p'e, pero pa abo ku ami sí Dios traha un plan di salbashon. Ba bin tormentá nos promé ku tempu, i Hesus ta ordená e demoño sali for dje. Mas ku un bia, Hesus ku ta Dios, ku tin outoridat, tabata ordená nan sali for di e hòmber aki. Wak nuebe ta bisa. I el a puntr'é, Kon bo nòmber ta? I el a kontest'é, Mi nòmber ta Legion, pasobra nos ta hopi. Den un hende. Manera mi a bisa, lokual ku Satanas ke, e sernan spiritual ke, lo máksimo pa nan ta ku nan por drenta un hende. So e ora nan por manifestá nan mes, nan por mustra nan pensamentunan perverso, nan depravadidatnan, Con abandona contra Dios, bandona Dios, etcetera, of lanta contra el Señor. Anto legion, legion normalmente ta un, un, como nan bisa, de ehercito romano, legion ta consisti di un grupo di 6000 solda. E ta bisa nos ta hopi, por ta di nos nomber legion, pero por ta tambe chens ta grandi ku ta tin 6000 den dje. Sigur ta tin dos, minimo 2000. Pa bo sa kuantu spiritu malu por biba den un hende. Ya. Anto, Hesus a hasi e pregunta ei. So Hesus ta bisa sali, sali kere sali, Hesus a hasi e pregunta ei kon yam'el di legion pasobra nos ta hopi. Pues den un bida di un hende hopi demoño por biba. Anto nan ta hasi bo bida miserabel, nan ta kita bo pas, nan ta kita bo goso. Wak ki dies ta bisa? I el a kuminsá rog'é masha hopi mes pa no manda nan bai for di e region ei. Amen. Kada region, kada pais, region tin angelnan kaí enkargá bou nan outoridat ku sierto regionnan. So meskos ku den shelu tin arkangel, tin arkangel ku a kai tambe, ku tin sierto regionnan, tin serafinnan kaí. Dus tin e prinsipadonan, tin e prinsipadonan, mi sa kon yam'é den e den papiamentu, tin esun podernan, tin e gobernadornan di skuridat di e siglonan aki, tin e huestes, sernan spiritual di maldat ku ta den e regionnan seleste, esei ta rango di mas abou. Pues kada region tin un prínsipe, tin un poder ku ta enkargá kuné, anto tin su otro angelnan bou dje, demoñonan bou di dje. Anto nan ta pidi nan pa no saka nan for di e region ei. Ya. I e ta bisa Djesun. Awor, aya na barika di e seru tabatin un trupa grandi di porko ta kome. I e demoñonan a rog'é bisando, Manda nos den e porkonan pa nos drenta den nan. Amen. Nan no kier a sali for di e region. Nan sa ku nan mester obedesé e outoridat di Hesus i nan ta pidi Hesus pa no saka nan for di e region ei. Nan a pidi Hesus pa sikiera laga nan drenta den e porkonan. Aki nan ta un remarke. E tempu ei di Hesus ta tempu di lei. Anto porko ta ta e tempu ei un bestia impuro. Dus dos kos tin, se e hendenan aki tabata pagano, no hudiu, i p'esei nan ta kuida porko, òf por ta hudiunan ku a desviá asina tantu ku ta kuida porko. Tur dos por ta posibel. Semper nos ta mira den otro evangelio, na e evangelio aki tambe, ku Hesus ta bisa semper bai, el a bin promé p'e hudiunan, ma a bin p'e kas di Israel. Pero tòg el a yuda muhé di Sirofenisia, tòg aki aya bo ta mira ku el a yuda hendenan ku no tabata pagano. Despues ku Hesus a muri, Spiritu Santu a yega, e nan evangelio ta habri kompletamente pa e paganonan tambe. Pero Hesus su trabou primeramente el a bin dirigí na e hudiunan. Dus sea e hendenan di Gadara tabata hendenan hudiu pero ku a desviá asina tantu a kuida porko, òf Dios a bai nan mirando un pagano den e siudat, òf e hòmber ta hudiu i e sobrá dje pueblo ei tabata gentil. I nan a pidi pa drenta e porko, nan ke drenta algu, sea bestia, nan máksimo deseo tabata drenta un hende. Nos sigui lesa den versíkulo diestres. I el a pèrmití nan. I ora ku e spiritu impuru a sali, nan a drenta den e porkonan, i e trupa di porko a basha na kareda for di e bahada steil bai den laman, mas o ménos 2000, i nan a hoga den laman. Amèn. Dus pa bo sa kuantu demoño ta tin i pa bo sa dos kos aki nan, 2000 porko, den nan tur 2000 a drenta demoño. Si a drenta un demoño, ta nifiká tin 2000 demoño. Nos sa ku den un hende so ta tin 2000, mínimo 2000 òf 6000. No por nada e nòmber di legion. Dus, aki nan bo ta mira ku e porkonan tampoko no ta porke presensia di demoño den nan ku nan a bira manera loko. So tin baka loko, awor tin porko loko. Porkonan a sali karera i nan a preferá tira nan kurpa for e baranka ku soportá e presensia maligno di enemigo di nos alma, di nos ser den nan. I nan a mata, tira kurpa for e baranka i mata nan mes. Nos sigui lesa bai. I e kuidadónan di porko a kore bai i a konta esaki den stat i den kampo. I e hendenan a bin i a mira kiko a pasa. I nan a bin serka Hesus i a mira e hòmber ku tabata poseí pa demoño sintá abou, bistí i bon na su tinu. E mesun hòmber ku tabata tabatin e legion. I nan a haña miedu. I esnan ku a mira esaki a konta nan kon e kos a sosodé ku e hòmber poseí pa demoño i tambe di e porkonan. Amèn. Dus, Ora e kuidadónan di porko mira esaki, nan a kore bai stat i konta. Mi ta imaginá mi lokual ku nan a konta, kon e hòmber kore bai. Nan lo akustumbrá kaba di mira e hòmber poseí den e lugánan ei kaminda nan ta pastoriá, pastoriá, kuida nan e porkonan, 2000 porko ta basta porko. I nan a mira kon e hòmber kai na rudia dilanti di Hesus. Nan a mira kon e hòmber ta papia ku un bos mahoso, e demoño ta papia dor di dje. Bo mes sa ora e demoño manifestá e ta kambia stèm ku yen kos. Por ta el a sapateá ora Hesus a bisa e sali, por ta el a sakudí e hòmber. Dus nan a mira henter e esena i nan a haña miedu, so nan komo kiko ta pasando i nan a bai konta e otronan di e pueblo, nan a bai duna testimonio, pero testimonio di un otro ángulo. I e ta sigui bisa na 17, Na, mhm. I nan a kuminsá rog'é pa bai for di nan region. Algu straño, no? Wak, wak un kos grandi ku Dios a hasi aki. I en bes di invitá Hesus bin paden, nan a pidié bai fo'i nan. Mi ta kere nan ta sa ku nan ta prepará pa tin enkuentro ku Hesus. Nan a preferá warda nan finansanan. Nan negoshi porko a kasi bai fayida. 2000 porko nan a pèrdè den un dia. Nan lo ta pensa, e hòmber ke bini, djon sa kuantu kos mas nos te pèrdè. Asina tin hende ta pensa, ku apesar Kristu Hesus nan ta pèrdè. No, bo ta gana so. E kosnan ku bo no tin mester, Dios ta kita. Pero bo ta gana so, bo ta gana shelu, bo ta gana eternidat. Asina tin hende no ta bini na Kristu Hesus, so nan kier sa nan ta pèrdè nan fiesta, nan ta pèrdè nan paranda. Ai, mi por bebe mas, mi por huma mas, mi por kòrta orea mas. E kosnan ei ta destruí bo bida. Den un momentu paranda, fiesta, alkohòl, droga, ku bo ta buska, bo ta buska goso, bo ta buska un sensashon, bo ta buska algu dushi. En e algu dushi ei ta den Dios so bo por hañ'é. Ta bo alma ta bashí, en e ta buska kon pa yen'é. Anto den Señor so bo por hañ'el. No preokupá kiko bo ta pèrdè. No hasi mira esunnan di e lugá aki ku a bisa Hesus bai for nan kontorno. Bini, laga Hesus duna bo kurason. No pensa ku bo ta pèrdè, pensa kiko bo ta gana. Ban sigui bai. I ora ku e tabata bai den e boto, e hòmber ku tabata poseí pa demoño tabata rog'é pa e por kompañ'é. Sinembargo, Hesus no a pèrmitié, ma el a bis'é, Bai bo kas serka bo hendenan i konta nan ki kosnan grandi Señor a hasi pa bo, i kon el a tene miserikòrdia di bo. I el a bai i a kuminsá proklamá den Dekápolis ki kosnan grandi Hesus a hasi p'e, i tur e hendenan a keda strañá. Amèn. Ma akinan e hòmber kier a bai ku Hesus, pero Esnan ku ta serka Hesus den e barko ta esnan ku ta bai ta den ministerio, nan wòrdu yamá pa ta apòstel. I akinan Hesus a bisa, Nò, pero bai i testifiká, abo bo duna testimonio di lokual ku mi a hasi pa bo. Por ta e tin hopi kontenido, pero sí e tin un eksperensia personal ku un hende no por kont'é mihó ku su mes. Bo por maginá bo E ora e hòmber ke a yega kas, su mama, su tata, su famia mir'é, a enkontr'é, ta algu grandi. I bo ta mira despues nos ta wak e tempu abansá, kon e hòmber bai den Dekápolis, tur e lugánan ei testifiká, nan ta konos'é komo endemoniado di Gadara, e hòmber poseí, kon awor bistí, E ta kana sunu mas, su ora bo paden kambia, pafó tambe ta kambia, i e prediká, no prediká, testifiká dje kosnan ku Dios a hasi kuné. I despues nos ta mira ora Hesus a bolbe bèk na e tera ei, kon henter e pueblo ta risibié. E tempu a avansá, nos no lag'é te akinan, den otro okashon nos papia tiki mas over esaki. Kòrda, si bo tin pregunta, bo por manda nos un whatsapp na e number 795 14 94. Si na Kòrsou bo ta, bo ta ta plus 599 795 14 94. Pa wak e e mensahenan aki òf skucha nan, wak nan, bo ta por bai bishita nos for nos página di YouTube di MMM Bonaire, bai den playlist i skohe programa radial, bo ta haña tur e mensahenan aki for di e kapítulo unu di Mateo bai dilanti. Dios bendishoná bo. Te otro programa atrobe. Reconozco, Señor, que tu amor garantiza paz y seguridad que no podía hallar, pues no te conocía. Y a mi encuentro llegaste tú. Me cubriste en tu manto de amor. Me compraste, Señor, con la sangre que hoy lavas mi corazón. Grande precio pagaste en esa cruz por mi un día. Con tu sangre lavaste, con tus llagas curaste mis heridas. ¿Cómo he de pensar en quererte soltar si tú me guías? Porque eres mi razón de vivir. Es por eso que hoy te quiero decir: Mora en mi vida. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.